اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. بيان دواء الرياء وطريق معالجة القلب فيه. Bermula ini itu penjelasan obat-obat ria dan jalan pengobatan hati padanya ria. قد عرفت مما سبق أن الرياء محبط للأعمال وسبب للمقت عند الله تعالى، وأنه من كبائر المهلكات. ومع هذا وصفه فجدير بالتشمير عن ساق الجد في إزالته، ولو بالمجاهدة وتحمل المشق. فلا شفاء إلا في شرب الأدوية المرة البشعة. Sungguh telah engkau kenalkan daripada barang yang telah terdahulu, yang barang akan bahwa sungguh ria itu menghapuskan bagi segala amal dan sebab bagi dimurkai di sisi Allah Ta'ala. Jadi dalam pembahasan nyoe tema jih yaitu penjelasan tentang ubat-ubat ria dan jalan tapeuubat até di dalam hal ria. Ka lheueh tamaklum likot bahwa ria nyan menghapuskan amal, na nyang membatalkan amal, dan na nyang menghapuskan pahala, dan ria nyan sebab bagi peukheun mendapatkan kemurkaan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan juga ka tateupeue, ria nyan salah satu daripada muhlikat nyang rayeuk, salah satu daripada perkara yang membinasakan yang rayeuk, termasuk ria. ومع هذا وصفه, dan bermula barang itu, bermula ini itu sifatnya barang itu, maka layak ianya barang dengan kesungguhan, dengan bersungguh-sungguh dari kaki kesungguhan pada menghilangkan barang. في إزالته, pada peugadôhnya barang. Walau dengan mujahadah, berperang nafsu atau kesungguhan hati, وتحمل المشق, dan dengan menanggung segala kesukaran. Jadi penyakit-penyakit yang sifat jih lagée geupeugah tanyoe, yaitu muhlikat, membinasakan, mendapat kemurkaan di sisi Allah, menghapuskan amal, nyan meunyoe nyan penyakit, nyan layak that geutanyoe dengan bersungguh-sungguh daripada beutéh gaki nyang sungguh pada menghilangkan sifat tersebut. Walaupun dengan cara tamuprang dengan hawa nafsu, dengan keteguhan hati, dan dengan menanggung segala kesukaran. Nyan penyakit harus dihilangkan. فلا شفاء, maka tidak ada pulih, tidak ada kesembuhan, kecuali pada minum obat-obat yang phet lagi yang tidak enak. بشعة. Jadi, meunyoe peureulée geutanyoe tapuléh, beupuléh daripada penyakit, nyan harus siap menanggung kesukaran pahitnya ubat. Ya, nyan ubat nyan peukheun hana menyenangkan. Geutanyoe tajép ubat nyan hana menyenangkan. Tapi beutateupeue, Meunyo hana talalui, ya, phét nyan dan keusukaran nyan, maka peunyakét geutanyoe han puléh. Ya, meunan peunyakét badan, meunan cit peunyakét nyang na dalam até geutanyoe. Ya. Jadi, meunyo tapeuriksa, hana meusipu ubat nyang mangat geutanyoe, nyan hana. Ya, mandum ubat nyan hana mangat. Bahkan, mandum ubat nyan phét. Wa hadhihi mujahadatun yadtarru ilaihal ibadu kulluhum, idzis sabiyyu yukhlaqu dhaifal aqli wat tamyizi. Dan bermula ini itu mujahadah yang berhajat kepadanya mujahadah oleh hamba, seluruhnya hamba. Karena bermula kanak-kanak itu diciptakan akannya kanak-kanak akan yang lemah akal dan lemah pembedaan. Jadi, yang mujahadah jiwa untuk menghilangkan, mengobati diri daripada penyakit ria, nyan adalah sesuatu yang tidak boleh tidak untuk dilakukan oleh seluruh hamba. Hana hamba yang hana peureulée kepada mujahadah. Hana hamba yang hana peureulée kepada mujahadah dalam ubat ria. Pakon? Karena aneuk miet diciptakan lé Allah Subhanahu wa Taala dalam keadaan leumoh akal dan leumoh pembedaan. Tamyiz bak aneuk miet nyan leumoh. Akal aneuk miet leumoh. Jadi, seluruh hamba nyan ibarat daripada aneuk miet. Nya laéh akal dan laéh tamyiz. Nya, pembedaan teuh nyang bermanfaat, teuh nyang mudarat, teuh nyang brok, teuh nyang gét, nyan leumoh bak aneuk miet. Mumtaddul aini, mumtaddal aini ilal khalqi. Lagi yang mengulurkan mata kepada makhluk. Aneuk miet nyan, ya, nyan pandangan jih kepada ureuëng laén, kepada makhluk. Kasirat tam'i, lagi yang banyak harap pada mereka itu makhluk. Banyak loba pada mereka itu makhluk. Nyan tipe-tipe aneuk miet tu. Ya, leumoh akal, leumoh pembedaan, lheueh nyan melihat kepada makhluk, lheueh nyan banyak mengharap kepada makhluk, nyan adalah tipe-tipe aneuk miet. Fayaran nasa yatasanna'u ba'duhum li ba'din. Maka melihat ianya kanak-kanak akan manusia yang berpura-pura oleh sebahagian mereka itu manusia bagi sebahagian yang lain. Ya, jadi aneuk miet ikalon sebahagian manusia nyoe tasannu bagi manusia yang lain. Rekayasa, pura-pura. Ipeubuet atra nyang hana bak droe. Ya. Ya. Fayaghlibu alaihi hubbut tasannu'i, maka kuat di atasnya kanak-kanak oleh cinta berpura-pura bid darurah, dengan cara darurah. Ya. Karena nyan ya ikalon lé aneuk miet, tipe aneuk miet bunoe mumtaddul aini, peue kheun mengulurkan mata kepada makhluk, ya ikalon lé jih manusia nyoe selalu dalam keadaan berpura-pura. Selalu dalam keadaan rekayasa. Ya ipeubuet nyan kon biet-biet. Ya, maka secara darurah kuat aneuk miet nyan untuk cinta kepada berpura-pura. Ya, bah. Wa yarsakhu dzalika fi nafsih. Dan tetaplah demikian cinta berpura-pura di dalam jiwanya kanak-kanak. Raséh, ya. Mantap tasannu nyan, cinta kepada berpura-pura nyan, mantap lam até aneuk miet. Wa innama yasy'uru bi kaunihi muhlikan ba'da kamali aqlih, dan hanya saja mengetahui ianya aneuk miet dengan keadaannya berpura-pura itu membinasakan, itu dan hanya saja mengetahui ianya kanak-kanak dengan keadaannya berpura-pura itu membinasakan sesudah sempurna akalnya kanak-kanak. Ya, pajan baru jiteupeue nyan berpura-pura tasanok nyan membinasakan, watée aneuk miet nyan ka sempurna akal. Watée ka syiek. Ya. Ureuëng nyang ria bunoe nyan ka ureuëng tasanok. Ya. Ya, tasanok, ya, watée hana ureuëng kalon, meunan-meunan geureukuek. Watée kana ureuëng kalon, ka geureukuek gét. Nyan reukuek gét nyan ka sifeuet droe. Ya, nyan tasanok. Ya. Jadi pajan baru teupeue nyan tasanok nyan, ria nyan membinasakan, singoh watée ka sempurna akal. Ya, jadi aneuk miet jiteupeue berpura-pura nyan membinasakan watée jih ka sempurna akal. Wa qad gharasar riya'u fi qalbihi wa tarassakha fihi. Padahal sungguh tertanamlah ria di dalam hatinya kanak-kanak dan mantap ianya ria di dalamnya hati. Ya, tasanok nyan ka tertanam di dalam jiwa jih, ria ka tertanam dalam até dan ka mantap. Fala yaqduru ala qam'ihi illa bi mujahadatin syadidatin wa mukabadatin li quwwati syahwati. Maka tidak kuasa ianya kanak-kanak di atas menguasainya ria. Ya, qam'i atau mencabut, ya, di atas mencabutnya ria, kecuali dengan kesungguhan, keteguhan yang kuat, wa mukabadatin li quwwati syahwat, dan dengan, ya, melawan bagi kekuatan segala keinginan. Jadi, watée ka tateupeue ria nyan membinasakan, nyan han sanggob geutanyoe untuk tapeugadôh ria nyan secara enteng. Ya, untuk tabeuet ukeue ria nyan hana mungkin secara enteng, mesti dengan mujahadah syadidah dan mukabadah. Ya. Bagi kekuatan syahwat. Jadi, harus berperang dengan hawa nafsu geutanyoe dan harus melawan kekuatan hawa nafsu. Baru na kemungkinan untuk teulheueh penyakit ria nyang na di dalam até geutanyoe. Kiban? Meunyoe sifeuet ria nyan bawaan geutanyoe. Ya. Ya. Jadi geutanyoe hamba nyoe nyang awam nyoe ibarat daripada bayi. Ibarat daripada bayi, hana sempurna akal. Tanyoe awam gohlom na ilmu. Dudoe watée ka tameurunoe ilmu, baru tateupeue ria nyan membinasakan. Baru tateupeue ria nyan, peue kheun, memberi mudarat, hana memberi manfaat. Sedangkan jih ka tertanam lam até geutanyoe that treb kan. Ha, maka untuk peugadôh atra nyan, nyan hase dalam waktu singkat. Hase secara gampang. Ya, tetapi harus dengan, ya, mujahadah yang berat dan melawan bagi kekuatan syahwat. Fala yanfakku ahadun anil hajati ila hadhil mujahadah. Maka tidak terlepaslah seseorang daripada hajat kepada ini mujahadah. Na ureuëng nyang hana peureulée mujahadah? Hana. Mandum ureuëng terikat dengan kebutuhan untuk mujahadah melawan ria nyang na dalam até. Walakinnaha tasyuqqu awalan, tetapi nyang mujahadah itu sukar ianya mujahadah awalan, pada awal-awal. Wa takhiffu akhiran, dan ringan ianya mujahadah pada akhir. Wah, watée phon-phon talawan ria nyan, nyan brat, sukar jih. Tapi teududoe teungoh tika teubiasa, nyan ka phui. Wa fi ilajihi maqamani, dan sabit pada pengobatannya ria itu dua makam. Ya, dua tingkat. Ahaduhuma qal'u uruqihi wa usulihi allati minha insyi'abuhu. Bermula salah satunya dua makam itu mencabut akar-akarnya ria, ya, dan pokok-pokoknya ria, allati daripadanya akar itu bercabanglah ria. Tingkat yang pertama, ukeue ria nyang payah cabut. Ya, ya, akar jih. Dari akar nyan, ya, meucabeueng treuk ria. Jadi, meunyoe tapeuubat cabeueng, hana taseutôt ukeue, atau takoh cabeueng, hana takoh bak jih, nyan hana gadôh-gadôh. Ya, dan buet habéh-habéh. Ya, gadôh takoh-koh pucôk, eh? Ya, hana takoh bak jih. Atau, ya, takoh bak, ya, hana taleuet ukeue jih. Nyan buet-buet thot, habéh-habéh. Wasani daf'u ma yakhturu minhu fil hal. Bermula makam yang kedua itu menolak barang yang tergores ianya barang daripadanya ria fil hali, pada ketika itu jua. Yang kedua, goresan-goresan ria nyan langsung tulak ju inan. Nyan makam yang kedua. Ya. Watée ka na goresan ria, hantam aju. Lawan aju. Jadi, meunyoe atra nyang ka na, payah leuet ukeue. Ya, atra nyang keuneuk teujadi laén, nyan inan ju lawan. Al-maqamul awwalu fi qal'i uruqihi wasti'sali usulihi. Bermula makam yang pertama itu pada mencabut akar-akarnya ria, dan mencari asal segala asal-asalnya ria. Makam yang pertama berbicara tentang mencabut akar-akar ria. Kemudian mencari dasar daripada segala dasar-dasarnya ria. Seutôt jih, ya, sumber jih. Wa asluhu hubbul manzilah wal jah. Dan bermula asal atau sumbernya ria itu cinta martabat dan kedudukan. Nyan pokok jih, sumber jih inan pun. Gara-gara ureuëng peureulée kepada kedudukan, gara-gara ureuëng peureulée kepada martabat dalam até ureuëng, maka ingin memperlihatkan dirinya baik. Ingin memperlihatkan kebaikan yang dilakukan olehnya. Ya, meunyoe hana tapeuleumah droe geutanyoe gét, han condong até gob keu geutanyoe. Meunyoe hana tapeuleumah kebaikan, na kebaikan nyang tapeubuet geutanyoe hana jiteupeue lé gob, hana tapeuleumah kebaikan nyan, han condong até gob keu geutanyoe. Sedangkan geutanyoe nyang tamaksud peue? Jah bunoe. Até ureuëng beucondrong keu geutanyoe. Cara condrong jih kiban? Nampakkan kebaikan-kebaikan. Nampakkan seolah-olah kita baik. Nyan, ban nyan sumber jih. Wa idza fadala raja'a ila salasati usulin. Dan apabila lebih ianya cinta manzilah dan kedudukan, niscaya kembali ianya asal kepada lhée boh asal. Watée cinta martabat ka leubeh, watée cinta jah nyan ka leubeh, kembalilah cinta peue kheun asal bunoe, yaitu cinta manzilah dan jah nyan kepada lhée boh asal nyang laén. lhèe boh sumber nyang laén. Wahia, dan bermula dianya lhèe boh asal, lazzatul mahmadah. Itu lezat pujian. Wal firaru min alamid dzammi, dan lari daripada pedihnya celaan. Wat tam'u fima fi aidin nas, dan harap loba pada barang di dalam tangan-tangan manusia. Nyan bah. Jadi, lazat pujian, menghindar daripada pedihnya celaan, dan mengharap, ya, ma fi aidin nas, atra nyang na dalam jaroe manusia. Fadala bunoe pu fasala. Inoe hana titik. Inoe sad. Meunyoe sad, tabaca wa idza fusila. Raja'a ila salasati usulin. Dan apabila didetilkan atau dirincikan akan dianya asal, niscaya kembali ianya asal kepada lhèe boh asal nyang laén. Semangat tasurah. Semangat tasurah fusila. Ya, meunyoe fadala bunoe. Hana tasurah. Jadi, keuneuk peugah bunoe, bunoe kan asal nyang paleng pokok bunoe. Ya, asal nyang muttafaq alaih, muttafaqun alaih. Ya, atau sumber daripada segala sumber riya adalah cinta kepada martabat dan cinta kepada kedudukan lam até manusia. Nyan cinta kepada martabat dan kedudukan nyan meunyoe tadetilkan kembali jih kepada lhèe boh dasar. Yang pertama cinta lazat pujian, yang kedua plueng daripada, menghindar daripada pedihnya celaan, dan yang keulhèe mengharap pada beri barang nyang na dalam tangan manusia. Tanyoe barô na pat taharap ma fi aidin nas, geutanyoe beuna dalam até jih. Ya? Ya, geutanyoe barô seulamat daripada ceulaan, beuna posisi geutanyoe lam até jih. Até jih beucondong keu geutanyoe. Barô hai ceula teuh. Oleh nyan meunan cit, barô tareumpok lazatnya pujian, tanyoe beuna posisi lam até jih. Jadi, hubbul manzilah, cinta kepada martabat dan cinta kepada kedudukan, untuk menghasilkan pujian, untuk menghindar daripada celaan, dan untuk mendapatkan apa yang ada dalam tangan-tangan manusia. Ya, meunan berarti meunyoe tatafsil, iwoe kepada lhèe macam asalnya. Ya. Jadi asal yang paling rayeuk, ya, hubbul manzilah. Cinta martabat dan cinta kedudukan. Nyang cinta jah nyan bèk tuwo-tuwo teuh. Mailul qulub. Nah, condrong até. Condrong até makhluk keu geutanyoe, nyan jah. Peudeh nyan, ceulaan nyan pedih, Jenderal. Ha, keulok nyoe kan. Ceulaan itu pedih, Jenderal. Ha, sesuatu yang pedih kan geutanyoe tahindari. Ha, taplueng daripada pedihnya ceulaan. Ya, tengok nyang galak teubri pujoe lé ureueng. Nyan ceula nyan sakét that. Hai teuteu. Ya. Jadi, mangat bèk iceula. Sama dengan meunoe, bri pujoe teuh, ngat bèk iceula. Maknanya mangat ibi putra nyang teulakèe. Pakon ureueng ria? Karena galak geuh keu ipujoe, beu-o geuh keu dicela, dan mangat ibi peue nyang geupeureulèe. Nyang karena nyan ureueng ria. Meunyoe ureueng hana tamak geuh kepada ma fi aidin nas, hana geuharap sapeue bak ureueng, hana urusan. Kapujoe, kapujoe keuh, kacela, kacela keuh, ilôn hana kupeureulèe keu kah. Nah, hana meugantung bak ureueng nyan. Icela han sakét. Tanyoe nyang sakét até teunak lé gob pakon, karena geutanyoe mantong bergantung. Mantong tamak gitu. Ya? Ya, mantong berharap kepada ma fi aidin nas. Nyang hana harapan, hana harap nyang gadôh, hana masalah ngon ureueng. Ipujoe pih jeuet, hana meutamah seunang teuh, icela pih hana susah. Biasa teuh. Nyan nyang beutôi-beutôi seulom teuh. Ya. Nyan meunyoe kon meunan, pane na seulom. Ya. Ya. Jadi ureueng nyang seulom mantong, nyan ureueng ka ikhlas. Ya. Jadi lôn kiban kadang lewat nyan seulom mantong, oh, ikhlas that. Kan? Ya. Peue makna seulom kan hana respon. Celaan dengan pujian hana respon, biasa. Yang penting neupujoe lé Allah. Hana kapujoe kah bèk. Yang penting bèk neucela lé Allah. Kacela kah, cela ju bèk. Ya, nyan ureueng ikhlas. Dan nyan jeuet keu céng bagi geutanyoe meuntèe-meuntèe. Keudroe meuntèe-meuntèe. Bèk tacéng-céng gob. Kan? Tanyoe lheueh tateupeue céng, tu dak céng-céng gob bèk. Droe teuh tacéng. Ka nyoe droe teuh. Ka toe ngon beutôi. Peue gohlom toe. Meunyoe beutôi sit trép, kan? Hai meunoe peunyakét mulai manyak teuh. Ya. Umu 40 baru tateupeue peunyakét. 40 thon ka peunyakét nyan lam tuboh teuh, hana mudah-mudah that puléh. Nyan. Nyang kon, nyan minah daripada mendengar kepedihan. Kan? Nyan. Inoe makna plueng daripada pedihnya celaan meunoe. Makna plueng inan bukan pakai aki. Ha, kan? Menghindar daripada pedihnya celaan. Kiban cara maksud jih kiban? Beubèk icela geutanyoe lé ureueng. Sabab nyan ka icela pedih. Kan? Ya, jadi tamita tu cara itu beubèk icela lé ureueng. Bri peugah nyang gèt-gèt. Teudeugedi hai peugah nyang gèt-gèt, geutanyoe bri iem dah. Ya. Nyan kheun firar. Ya, plueng daripada alamid dzammi, pedih celaan. Meunyoe pujian nyan mangat, atra nyang mangat nyan beuna. Meunyoe celaan pedih, atra nyang pedih nyan beubèk na. Ya? Nyang ka bak taduek nyang ka kheun-kheun keu geutanyoe teuh jih kan? Meunan kan? Ya, tageusé treuk, hai bèk panyang dah pedih. Ya. Nyoe nyang maksud dengan viral inoe, melakukan sesuatu sedini mungkin agar orang tidak mencela kita. Bukan menghindar daripada celaan yang sudah terjadi. Ya, tapeubuet sesuatu nyoe ngat bék cela-cela lé gob. Nyang geukheun plueng daripada pedihnya celaan. Meunyoe ka atra nyang ka icela nyan, ka meutete teuh. Ya? Cit ka pedih nyan. Jadi, perbuatan ureuëng ria untuk mendapatkan pujian sekaligus tidak mendapatkan celaan dan ujung-ujung jih, ya, mendapatkan apa yang ada di tangan-tangan manusia. Jadi, peubuet nyan lam rangka nyan, lam rangka lhée boh nyan. Kon karena Allah. Wa yashhadu lirriya'i bihadzihil asbabi wa annahal ba'isatu lil mura'i ma ruwiya Abu Musa. Dan menjadi dalil bagi ria dengan ini segala sebab, dan bahwa sungguhnya sebab-sebab itu pendorong bagi orang-orang yang ria, oleh peue, menjadi dalil oleh barang yang diriwayat oleh Abu Musa. Dalil ria nyan deungon seubab-seubab tanyoe peugah likot adalah ma rawa Abu Musa. Dalil seubab-seubab nyang lhée macam tanyoe likot nyan adalah pendorong bagi ureuëng nyang ria, juga barang nyang geuriwayat oleh Abu Musa. Peue barang nyan, peue nyang geuriwayat lé Abu Musa, anna A'rabiyan sa'alan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya orang Badu itu bertanya ia akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ar-rajulu yuqatilu hamiyatan. Wa ma'nahu annahu ya'nifu ay yuqhara au yuzamma bi annahu makhurun maghlubun. Wa qala warrajulu yuqatilu liyara makanahu. Wa hadza huwa talabu ladzatil jahi wal qadari fil qulubi. Warrajulu yuqatilu lidzikri. Wa hadza huwal hamdu bil lisan. Faqala sallallahu alaihi wasallam, "Man qatala litakuna kalimatallahi hiyal ulya, fahuwa fi sabilillah." Ya Rasulullah, bermula seorang laki-laki itu berperang ia, hamiyatan. Peue makna? Semangat, gairah. Ya? Nyan himyah. Diet. Pantang. Hamiyatan. Bermula seorang laki-laki itu berperang, yang laki-laki hamiyatan, hal keadaan bersemangat. Wa ma'nahu, dan bermula maknanya bersemangat, Annahu ya'nifu ayyuqhara au yuzamma. Bahwa sungguhnya laki-laki itu bersedih ia bahwa dikalahkan akannya laki-laki atau dicelakan akannya laki-laki. Bi annahu maqhurun maghlubun, dengan bahwasanya laki-laki itu dikalahkan. Maghlubun, dikalahkan dia. Jadi kheun sidroe ureuëng, "Ya Rasulullah, na sidroe ureuëng geumuprang gobnyan sangat bersemangat." Makna jih, seudeh gobnyan bila ipeugah lé gob, talo, ikheun gobnyan dikuasai lé musoh, ikheun gobnyan dipeutalo lé musoh, nyan seudeh. Ya, meunyoe icela bahwa gobnyan ureuëng talo, nyan seudeh. Waqala, dan berkata yang laki-laki, ianya Arabi, "Warrajulu yuqatilu liyara makanahu." Dan bermula seorang laki-laki itu berperang ia untuk melihat ia akan posisinya laki-laki. Liyuria, supaya bahwa memperlihatkan ianya laki-laki akan, ya, tempatnya laki-laki. Ya, minas syaja'ah. Na ureuëng geumuprang gobnyan untuk geupeuleumah bak gob. Ya, untuk geupeuleumah bak gob, ya, teumpat gobnyan. Arti jih dubna keberanian gobnyan. Liyuria makanahu, ai minas syaja'ah, daripada keberanian. Untuk geupeuleumah beuhe bak gob. Wa hadza huwa talabu ladzatil jah wal qadri fil qulub. Dan bermula ini, ya, ini laki-laki yang berperang dalam keadaan bersemangat dan ini laki-laki yang berperang untuk memperlihatkan keberaniannya. Dianya ini itu mencari lazat kedudukan dan kadar di dalam segala até. Nyan mangat, ya, watée na jah lam até ureuëng nyang laén. Ikalon gobnyan peue kheun, ya, bersemangat, ya, dubnan beuhe kheun, ya, nyan untuk mendapatkan jah. Lazat geurasakan antara nyan. Warrajulu yuqatilu lidzikri, dan bermula seorang laki-laki itu berperang yang laki-laki untuk sebutan. Wa hadza huwal hamdu bilisan, dan bermula ini, laki-laki yang berperang untuk sebutan, dianya itu pujian dengan lisan. Jadi, peue kheun muprang dengan penuh semangat karena sedih geuh meunyoe dicela. Ya, galak gobnyan beuteupeue lé gob gobnyan ureuëng beuhe. Nyan untuk mendapatkan jah. Ureuëng nyang muprang karena sebutan, nyan adalah untuk mendapatkan pujian dengan lisan. Nyang peugah-peugah lé gob. Nyoe nyang saboh macam pun hana meucéh peugah-peugah lagée. Nyang penting até jih beuteutunduk keu gobnyan. Faqala sallallahu alaihi wasallam, maka berkata oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qatala litakuna kalimatullahi hiyal ulya fahuwa fi sabilillah." Bermula siman yang berperang Yaman supaya bahwa adalah kalimat Allah, dianya kalimat Allah Taala itu yang tinggi, maka bermula di Yaman itu fi sabilillah. Neujaweueb lé Nabi, sibarang kasoe ureuëng nyang muprang untuk tingginya kalimah Allah, nyan keuh nyan nyang prang sabilillah. Selain daripada nyan, kon fi sabilillah. Muphom kan? Nyan warrajulu yuqatilu liyura makanahu. Nyan sambungan riwayat kan? Ar-rajulu yuqatilu hamiyatan. War-rajulu, ya, yuqatilu liyuriya makanahu. War-rajulu yuqatilu lidzikri. Kan nyan mandum riwayat kan? Lhèe macam. Nah. Hah? Nyan berarti syarah jih, penjelasan. Ya. Ar-rajulu yuqatilu hamiyatan. Ya. Ada ya? Wa qala war-rajulu yuqatilu liyuriya makanah. War-rajulu yuqatilu lidzikri. Ini mungkin maya meusapat adi jih meunoe. Ar-rajulu yuqatilu hamiyatan. War-rajulu yuqatilu liyuriya makanahu. War-rajulu yuqatilu lidzikri. Faqala sallallahu alaihi wasallam, "Man qatala litakuna kalimatullahi hiyal ulya, fahuwa fi sabilillah." Nyan meunan. Jadi, bunoe ka geupeugah, "Wa yasyidu lirriya'i bihadzihil asbab ma rawa Abu Musa." Yang menjadi dalil, ya, terhadap ria dengan sebab-sebab yang geupeugah likot, yaitu sebab lazatnya pujian, menghindar pada pedihnya celaan, dan tamak, ya. Ya. Hadis yang diriwayat oleh Abu Musa. Jadi, meunyoe potongan yang pertama, ureuëng, makna yuqatilu hamiyatan, bersedih bila dicela. Nyan teuma deungon kan geumuprang kan secara bersemangat kan karena geugeusé daripada pedihnya celaan. Alheuh nyan, lazat jah. Yuqatilu liyuriya makanahu, peuleumah muprang nyan untuk peuleumah beuhe bak gob. Nyan lazat kedudukan. Ya. Alheuh nyan yuqatilu lidzikri, nyan untuk mendapatkan pujian. Nyan bah lhèe macam. Wa qala Ibnu Mas'udin, "Idzal taqas safani, nazalatil malaikatu." Dan berkatalah Ibnu Mas'ud, apabila bertemulah dua boh saf, saf prang, prang ureuëng Islam, saf ureuëng Islam ngon prang, ngon saf kafé. Nazalatil malaikatu, niscaya turunlah para malaikat. Fakatabun nasa ala maratibihim, maka menulis oleh mereka itu malaikat akan manusia di atas martabat, di atas tingkatan-tingkatan mereka itu. Nah, peugah lé Ibnu Mas'ud, watée bertemu dua boh sie prang, nyan bak watée nyan malaikat neutreun. Nah, peubuet neutreun neutuléh manusia nyang na dalam sie prang nyan meunurot martabat maséng-maséng. Fulanun yuqatilu lidzikri. Si pulan dimuprang untuk sebutan. Dipeugah-peugah lé gob. Wa fulanun yuqatilu lil mulki. Si pulan dimuprang, ianya si pulan untuk kekuasaan. Wal qitalu lil mulki isyaratun ila tam'i fid dunya. Dan bermula berperang bagi kekuasaan itu isyarah kepada loba pada dunia, mengharap pada dunia. Ya. Kana ban lhèe macam. Lazat jah, lheueh nyan lazatnya pujian, lheueh nyan tamak. Nyoe lam hadis Abu Musa bunoe, lazatnya pujian, lazatnya kedudukan, lheueh nyan menghindar daripada celaan. Meunyoe dalam hadis Ibnu Mas'ud, neutuléh lé malaikat, si pulan muprang untuk sebutan, si pulan muprang untuk kekuasaan. Muprang untuk kekuasaan, nyan mengisyarahkan kepada tamak. Wa qala Umaru radhiyallahu anhu, dan berkatalah Umar radhiyallahu an, yaquluna, berkatalah mereka itu manusia, fulanun syahidun. Bermula si pulan itu syahid. Wa la'allahu yakunu qad mala'a daffatai rahilatih warqan. Wariqan. Kon warqan, wariqan. Peue makna jih? Wariqan perak makna jih. Daf. Gereba, raga. Berdaun. Nyambung kali. Oh, kayaknya kali daf. Dafan. Nyan jih kata ka tu ha. Wariqan bari jih. Wariqan makna jih perak, fiddah. Ya, yang penting hilang dia. Rahilah kenderaan kan. Daffah. Kemudi. Tong, eh? Nah, kita tahu ada lepas ni. Raga. Fulanun syahidun, wa la'allahu yakunu qad mala'a daffatai rahilatihi wariqan. Mudah-mudahannya si pulan itu, adanya si pulan itu sungguh punohlah dua boh tong kendaraannya si pulan wariqan nisbah perak. Nyan teuh nyang keu Umar. La'allahu, ha? Ha? Kiban? Na wa la'allahu. Kan nyang keu Umar nyang teuh. Wa qala Umar radhiyallahu an, dan berkatalah Umar radhiyallahu an. Peue neukheun lé Umar, "Yaquluna fulanun syahidun." Berkatalah mereka itu, peue kheun lé mereka itu, bermula si pulan itu syahid. Wala'allahu, dan mudah-mudahannya si pulan, itu adanya si pulan itu sungguh punohlah dua tong kendaraannya si pulan, misbah perak. Keu la'allahu nyang kheun Umar. Hah? Kami takalon ibarat jih tentang mahkiyah qaul Umar yaquluna. Mahkiyah yaquluna fulanun syahidun, hingga akhir jih. Kami takalon kedudukan ibarat jih ka meunan. Nyoe tan kheun Umar hikayah mantong, maksudnya hana teupeue istidlal. Cuba. Dan berkatalah Umar radhiyallahu anhu, peue neukheun lé Umar, yaquluna, berkatalah mereka itu manusia. Peue kheun lé manusia, fulanun syahidun. Bermula si fulan itu syahid. Dan mudah-mudahannya si fulan itu, adanya si fulan itu sungguh punohlah dua tong kendaraannya nisbah perak. Nyan berarti keudali tamak. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ghaza la yabghi illa iqalan, falahu ma nawa." Bermula si man, ia muprang ia nyaman, yang hana ituntut ia nyaman kecuali akan tali, falahu, maka sabab ngon si man itu barang yang diniatkan ia nyaman. Ya, kheun Nabi, sibarang gasoe ureuëng muprang yang hana ituntut selain daripada taloe, untuk ikat-ikat kenderaan. Ya? Ya, iqal. Ya, nyan ureuëng nyan ka keuh putra nyang geuniet, nyang keuh nyang geureumpok lam prang. Geu ureuëng lé bui, peue-peue kheun leumbeng bak jaroe, parang bak jaroe geuh. Nyang geutetek nyan bak limeng. Ya, geureumpok ék cong bak limeng. Bui geuh lé teubiet nyan ka cong bak limeng. Nyoe geuh nyang cit na ureuëng muprang geuh nyan taloe mita. Keupeue taloe nyan? Untuk ikat-ikat gudam dah. Nah. Mam nyang geuikat, geujak lam prang, geuikat-ikat guda nyan, padahai na muprang. Ya? Nyoe ureuëng muprang guda kan lheueh, hana meuikat, duek di guda. Fahadza isyaratun ila tam'i, maka bermula ini itu isyarah pada tamak. Nyang kheun Nabi nyan, "Man ghaza la yabghi," hana ituntut kecuali tali, maka bagi nyaman itu barang yang diniatkan nyaman, nyan isyarah kepada tamak. Ya. Tamak kepada ma fi aidin nas. Ya. Wa qad la yastahil hamda. Dan terkadang-kadang tidak menginginkan yang seseorang akan pujian. Ureuëng hana peureulée akan pujian. Wa qad la yatma'u fihi, dan tidak loba ia seseorang padanya pujian. Walakin yahdharu, akan tetapi takut ia seseorang daripada pedihnya celaan. Ya, ladôm ureuëng nyang hana peureulée pujoe. Ya. Hana galak geupujoe, hana geuharab. Tapi nyang paleng yö putra, nyang keu ceula. Ya, maka cok guda jak lam prang. Trok keudeh pu, cok guda ikat. Ya. Meunyoe hana geujak lam prang, ikheun lé gob. Ya. Meunyoe hana geujak lam prang, ikheun lé gob. Nyan ikheun nyan. Ha, maka cok guda beurangkat, trok keudeh. Ya. Cok guda ikat. Hana ipujoe, hana peue, nyang bék iceula ngon ikheun. Kal bakhili bainal askhiya, seperti orang yang kikir di antara orang-orang murah. Wa hum yatasaddaquna bil malil katsir, dan bermula mereka itu orang-orang murah itu bersedekah oleh mereka itu dengan harta yang banyak. Fa innahu yatasaddaqu bil qalil, maka sesungguhnya orang yang kikir itu bersedekah ia dengan harta yang sedikit. Keupeue? Li alla yubakhalu. Supaya bahwa tidak dikikirkan. Akan dianya orang yang kikir. Supaya bahwa tidak dikatakan kikir akan dianya orang yang kikir. Supaya bahwa tidak kikir ianya orang kikir, kan, eh? Supaya bahwa tidak dikikirkan. Hana ikheun tak, hana ipeugah lé gob nyan bakhil. Ureuëng kriet lam kawan ureuëng murah até. Ureuëng-ureuëng murah até geumeuseudeukah keu jai-jai. Ureuëng kriet nyan geumeuseudeukah bacut. Keupeue geumeuseudeukah bacut? Ngat bék ikheun lé gob nyang kriet. Sai bék ikheun kriet mantong ka jeuet. Ya. Hana ikheun lé gob, "Oh, ma murah that até droe," hana peue-peue hana ikheun nyan. Nyang peunteng bék ikheun kriet mantong, ka jok bacut. Ya. Wa huwa laisa yatma'u fil hamdi, dan bermula dianya orang yang kikir itu tidak ada ia itu yang mengharap ia pada pujian. Pujian hana peureulée geuh nyan. Wa qad sabaqahu ghairuhu, dan sungguh didahului akannya kikir oleh orang lainnya, orang kikir. Ya, peue peureulée pujian, ka ikoh geuh nyan lé gob ipai. Pat ureuëng-ureuëng nyang askia bunoe, na geujok péng teuh sijuta sapo. Geuh nyan na lam kawan nyan. Ha, jok 10 ribée beutôi. Pujian peue harab ma, geukoh geuh nyan geujok sijuta that. Ureuëng laén ka jok 100 ka, sijuta ka. Ya, jadi hana geuharab pujian. Nyang peunteng peue geuh nyan, bék kheun-kheun kriet. Ya. Wa kal jubbaini bainas syaja'an, wa kal jubbani bainas syaja'ani, dan seperti orang, peue kheun, penakut di antara orang-orang berani. La yafiru minaz zahfi, tidak lari ianya penakut daripada saf perang. Khaufan minaz zammi, karena takut pada celaan. Wa huwa la yatma'u, dan bermula dianya orang yang penakut itu tidak mengharap ia pada pujian. Wa qad hajama ghairuhu ala safil qital, dan sungguh menyerang oleh lainnya penakut di atas saf peperangan. Ya, ureuëng geuthon lam kawan ureuëng beuhe. Ya? Ureuëng beuhe ka geutajô ju nyan lam sie prang. Untuk gaya prang kafé. Di ureuëng geuthon nyoe hana teubiet lam sie mantong jih. Nah, hana menyerang musoh, hana peue-peue, nyang penting gobnyan beuna lam sie mantong. Meunyoe geuteubiet lam sie kiban, ipeugah lé gob, ikheun lé gob tu. Nah, jadi hanya hana geuteubiet dari, hana geupluh dari sie prang karena ia takot icela, icela lé gob. Keu pujian na peureulée, pat harab pujian. Nya, ureuëng laén tikai dirungkôm musoh. Gobnyan geudong inan. Tapi jadi meunyoe geupeureulée pujian gobnyan beu ateueh ureuëng laén, mungkin. Ya? Ha. Walakin idza ayasa minal hamdi karihat zama. Akan tetapi apabila putus asa yang seseorang daripada pujian, niscaya membenci ia akan celaan. Meunyoe taharab pujoe, hana mungkin lé pujoe geutanyoe. Kiban pujoe geutanyoe 10 ribée tajok ureuëng laén sijuta. Meunyoe taneuk harab pujoe, kan biasa tajok sijuta sa. Ya. Nyan berarti ka putus asa daripada pujian. Hana mungkin lé. Bri pujoe geutanyoe hana mungkin lé. Kiban cara mah, asai bék kheun-kheun mantong. Ya, jok tu 10 ribée. Nyoe meunan cit. Meunyoe taneuk harab bri pujoe geutanyoe ureuëng beuhe, hana mungkin. Ureuëng laén ka itajô tu musoh tu. Tanyoe hana tatajô. Ya. Ka keuh meunoe, asai bék kheun, bék cela mantong ka jeuet, ka keudong jih na lam teuh prang. Jadi watée ureuëng putus asa daripada pujian, nyan nyang geuusahakan pilihan jangan dicaci. Wa karrajuli baina qaumin yusalluna jami'al laili fayusalli rak'atain ma'dudatain hatta la yuzamma bil kasli. Dan seperti seorang laki-laki di antara kaum yang semayanglah mereka itu sekalian malam. Maka semayangnya laki-laki akan rakaat yang banyak. Akan beberapa rakaat yang banyak. Hatta la yuzamma, sehingga tidak celakan dengan laki-laki dengan malas. Wa huwa la yatma'u fil hamdi, dan dianya laki-laki itu tidak mengharap ia pada pujian. Ya. Jadi na ureuëng geuseumayang, ya, mulai seupôt, mulai maghrib, mulai isya sampai suboh. Ya. Jadi gobnyan hai lagée nyang geuseumayang. Ka geuseumayang padub-padub rakaat mantong. Asai bék kheun beu-o mantong lé gob. Hana meurumpok lumbôi bék keudeh, asai bék kheun beu-o. Ya, kan? Yue laén kiban koh jih kai seumayang sunat sepanjang malam. Itanyoe si hai. Ya, seumayang tujoh-tujoh rakaat mantong. Asai bék kheun beu-o mantong ka jih. Hana pujoe bék keudeh. Ya, kan? Ya, nah. Kayaknya. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu.